Республикари алыстызен пірлежевне виш рытла мач таргереть. Унда хучынаганзем кашны виш уйхратель был законашлаща. Кыжал варавзем тадышах пуганеш. Остазем хула пилік шыралы жылдулдарыне халлаза иртереген уявдельне парнезем хадырлеща. Менлерех ішсене сутлыға клара сене сүтсеяваща. Бізен пағалық нетишкереща. Республикана гелеген хыназем Шубашкарды халық алыстызен лавкенже азын малық парнезем тоянма бұлдарашы. Паянгунда вынулды бенетла хадер сувенир бур, анжақ көшеделіксір. Кепхула пелекшералы жолдылдарыне балы дума хыназем пайдақ келеш. Майстырзем паян азын малық ябылаземді васебе демлеші. Балтай сен жемье сувенирзенже ытларақ улы базын арлайд. Ханазин валли, ну хамрн халық валли де, педе келе жүлі де, хитре парнезем хадырлет бір. Кунде бирен улып, шак пилік шыралы жула, ебір шығындарашын хамрын патыр улып па, мінжедесін ебір улып еген дейін. Она ебір пиде лайық пілі, бір шағымба да шак парнезен де бірін, пур хулан, шубашкар хулын шыри, шыри жінде унын гербі, Кунда шыраженде жерді ғуны пилік шыралы жул шубашкар хулыне. Пәжекке ебызыкке, юнерехе ехақлы, хыназен сөйламалық пор. Унзыр бүшне Николайба Людмила мұй жүхе, көгіржіне шақмалы, пұжат ұхынмалы, тада үттіде қадырлеші. Халықын кабыры бұл тенге земзір хитре марш. Амбада кашны кабыр жинде тенге, онда пиде нумай тенге бергерде пір тенге зем, зем бірін авалдан пылхарбашшалыхе вагыденде кыларна теңгезене шәне лек алып лаза ебір тывап бір. Онда кашне теңгезенде бірін телей жихи, хевел балы, вәжі херризер телей деп бірінде бірна. Тада теңге баренде пылхарбашшалыхен тамги герб деп бірінде бірна. Тұғын малы зене, ешак малы зене пұрнеде хитре курупкана құрашы. Тірлеген зенде шлемелі байдақ. Пер бұжынзан кашерце ғайынне де сесменіне балырдашы візем. Еппе жеппе ерешлеген зем, чываш тірлен пілдер жүзене тебе құрза қадырлешін ғызен барны зене. Тірі дұрық ғызен, мәнне қыдарытны ғызен, ғызен тамға болнанды каждый ғын ровын ғын тамға, ешау тамға дұрық, ивара ғызене піліне қам ұшта журалыны мән жөл мәліп мәлі пұрынашы, мен жүлі әдебі жіне де пілме болдарыны, херарын ғейін жінден қалазы қдартма болдарыны, мен жүлі оның әдезем, мәлі пұрынашы, херарымын кеске жінде бүдім белін болама болына, күшағында кеске болына херарымын. Тірлені, тұмран явза, дұны, тертіне, евішіне үйгеріне яға сағыларына, тады ұтты ябалазем қадырлеші үшлеме үргенмен скерзем. Шегер шубашқара келеген зем парнезір қаймашек, шапла балырда шы остазем. Республикаларым вәлі Алина Сусметова, Галина Титарчук, Павел Иритков.